Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei fungx diuh seix zaangc gouv, naanc zingh gouv faaux naaiv bun yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Ih zanc diuh naanc zingh gouv naaiv se Yongv Ngaanc Việt Nam deic-bung yiem La'gaai Saengv Wuonh Bienh Nquenc fungx daaih. Mv dauh nziex nyei mbuox se Zeux Faam Yienx oc. Ninh lengc jeiv nyei gorngv taux deix ninh nyei domh mienh diex maac nyei naanc zingh nyei jauv-louc daaih bun yie fungx faaux naaiv sie liouh jienv. Liuz mienh muoz doic mbuo haaix dauh eix duqv zuqc muangx, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx nor oc. Ninh nyei diex nyei mbuox se Zeux Fuc Yienx. Ninh nyei diex cuotv seix se 1945 wuov norm hnyangx-daauh. Ninh nyei maa nyei mbuox se Zeux Liouh Nquenc, cuotv seix 1955 wuov norm hnyangx-daauh. Liuz ninh nyei dorc nyei mbuox se Zeux Nyingv Yienx oc, cuotv seix 1967 norm hnyangx-daauh. Liuz maaih ninh ganh nor se Zeux Faam Yienx, liuz cuotv seix 1981 wuov norm hnyangx-daauh nor. Mienh muoz aac, zanc mienh muoz mbuo mangc jienv kuaaiv fangx naaiv se ninh caux ninh nyei maa caux ninh nyei dorc oc. Zaaix maengx dauh naaiv ninh nyei maa Zeux Liouh Nquenc wuov. Mbu'ndongx wuov dauh naaic se ninh ganh oc, Zeux Faam Yienx. Liuz mbiaauc maengx dauh naaiv ninh nyei dorc Zeux Nyingv Yienx oc. Se gorngv deix hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv oc. Mienh muoz doic mbuo maaih ziangh hoc eix duqv zuqc muangx, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Nyungc se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo oc. Jaax zaah ninh geh naaiv betv nyunc noic lorqc, ciouv gueiv gong bou meih gaanv lorqc huaang. Mbaih duqv henv zeiz maaih henv nyienv oix, tei loz nyaangc coqv zeiv mbenc naanc zingh wuonh. Korv-lienh nyaangv nyienh doqc siem naanc lorqc, meih cong ninh wuonh fiem meih nqaai. Dongh corc zieqv nyienh ndorqc yunh nyic yiem seix lorqc, nyaangc zeiv sieqv dorn tipv nyic horngh. Dongh corc zieqv nyienh ndorqc yunh yietv nzangc seix lorqc, ndorqc duqv taux naaiv winh duqv nyic ninh. Doqc nyuonh zoux zaangc zongc nqoi dorh, yietv dorh nyouv naaiv kuaah maiv daaih nunc fiem. Daaih duqv yietv ninh mienv yietv fuix oix, mbiouh nyouv naaiv kuaah benx jueiv hanc. Meih weic haaix oix, weic zuqc da'yietv nyaangc nyienx fiou seix meih ziangh horngh. Ong-gux jaax duangh se maaih kuv nyei nzaic lorqc, meih fiou zingh horngh, fiou zinc horngh. Caqv lorz yiem geh naaic nzaic zingh louc lorqc, caqv liuz bouc dauh naanc guaiv aqv weic. Fiou liuz nzaic zingh yiem dorh jouv buonv sienh, zuqc baengc maiv hnangv aqv nor siem. Zuqc baengc taux sienh se ziex buonv zongc lorqc, meih muangx muangx gorngv meih aqv beih tin. Yaac faam maiv yiem geh naaic se yiem louc aqv qouv lorqc, dunh loh fiem, dunh maengc mbaeqv bieqc yiem la'giu. Mbiouh njiec fouv nyanc naaic se nyouz kuaaiv zaih lorqc, sueih binc se loh gen, hnangv haaix oc doix. Hmuangv doic jaax duangh caangh laangh waac lorqc, ndau nyanc taux baeqc fiou cing yunh. Fiou liuz doqc dangx cing yunh liuz, ziex loh nyanc siou guaav yaac dorh leiz nzoih. Yietv daaih nzaatv zuoqc ndoqc zoux jiem lorqc, ndoqc zoux guaav naaic nyanc naanc daaih oc kuaaiv. Geuh baaix guv nyanc daaih kuaaiv nyouv lorqc, baeqv loh juoh yaac zuqc maiv jangx aqv nziex weic aqv. Korv bangc baeqv juoh fiem jangx nyei njietv lorqc, siaam siou nziex weic tingx daaih lorqc kuaaiv. Daaih guv maaih nyinh singx cuotv aqv jangx lorqc, oix zuqc liouh nyaangc zoih oc winh ei. Oix zuqc longx laangc se daaih mbienv nyei zoih lorqc, kuaax zaih korv lorqc maaih se meih zoih lorqc winh ei. Ong-gux dingc nyinh daaih guv nyei waac lorqc, haengh taux caangh laangh mbaeqc waac lorqc nyinh ei. Mbaeqc duqv waac nyinh cingx yunh liuz, zieqv loh nyanc yaac qouv baeqc zoux laangh bun ei. Qouv fiou zoux laangh mienh juov fuix lorqc, wuic nzuonx joux naaic ziouc, ziouc muoz nyanc ei. Doqc nyuonh zoux zaangc zongc ginv nyei zaih lorqc, juangc kuaaiv mbueiz daaih juov hinc naaic kuaaiv. Faam hinc kuaaiv naaic maaih luoqc hinc naaic nyouv lorqc, ziuh yietv nziex sienx siou kouv lorqc naanc ei. Daaih duqv ziex ninh ziangh bienv daic lorqc, mbiouh lorz hmz la'kuaaiv nyouv zaih lorqc nyanc ei. Yie gorngv ziouc hnangv naaiv nor, an jienv naaiv bun muoz-doic longc nzueic gan jienv muangx. A'jang se yie gorngv taux nyei maa nyei buonc, nyei die nyei buonc longc daauh teix auv nyei buonc leiz. Hiuv yie cingx gorngv taux nyei maa yungc yie naaiv dauh maa nyei buonc leiz doh naanc gan haaix mingh. Muoz-doic longc nzueic dangv muangx gaax yie muangx nyei maa nyei doh naanc leiz oc. A'jang gorngv taux naaic nyei die mingh zoux laangh hnangv. Zoux laangh daaih maiv yungz duqv fu'jueiv camv nyei, coqv zoux laangh dorh nzuonx norm ziangh hoc. Mv gaengh nzuonx norm ziangh hoc maiv yungz duqv biei muoz liemh yie. Liuz maiv ndortv muoz sieqv nyei aqv. Da'yietv dauh nyei gorx heuc Ong-Gauv, da'nyeic dauh taux se taux nyei dorc, naaiv dauh dorc ndortv naaic. Liuz da'faam dauh se taux nyei gorx, da'nyeic gorx. Liuz aeqv, cingx daaih taux yie, taux yie liuz aeqv, nyei dorc naaic dauh ndortv aqv loh, da'nyeic gu'nguaaz naaic ndortv aqv loh. Ninh cingx dorh jienv yie nor nzuonx, dorh jienv yie mbuo buo muoc nor nzuonx, nzuonx nyei diec, nyei die nyei buonc deic-bung. Nzuonx taux nyei die deic-bung se daaih yungz duqv nyei norqc, dongh gueic hoic hnyangx naaic hnyangx, 1983 wuov hnyangx naaic, yie mbuo nzuonx, nzuonx nyei, nzuonx daaih ziouc ong-gux ziouc muoz-doic, mbaeqv yungz duqv nyei norqc daaih. Liuz mbaeqv aengx yungz duqv biei dauh nziez gan nqaang. Liuz mbaeqv yungz daaih dorh hlo cuon hlo aqv, cingx daaih ndortv nzengc laaix kang ndau mv nzang. Nyei maa longc zuqc nyei die. Zinh ndaangc hnoi da'yietv maac mbaeqv dorngc zuqc ninh mbuo nyei yiemh gen leiz maiv nzang, ziangh daaih jaa-dingh mv nzang. Daaih hnangv naaic nor ndortv deix fu'jueiv, nyei maa dorh duqv camv nyei biaa dauh sieqv, liemh yie juqv dauh sieqv, ndortv liuz biaa dauh. Faix nyetv wuov dauh mbaeqv 1 hnyangx. Wuov deix 4 hnyangx daav faaux laah. Ndortv nzengc yie jangx mv cing nor, ziangh hoc yie ziouc fu'jueiv hnangv. 1994 wuov hnyangx nor, haaix daaih ndortv faah saeng ziepc wuov hnoi, biangh camv nyei naaic hnyangx, haaix dauh gunv ziouc maaih cuotv biangh hniev. Lungh ndiev haaix dauh gunv haiz gorngv hnangv naaic. Mbaeqv yie mbuo mbaeqv ndortv liuz buo dauh nziex, yie ndortv liuz buo dauh nziex dongh naaic hnyangx. Maaih dauh 11 hnyangx, mbaeqv ndortv faah haac saeng faam wuov hnoi. Maaih dauh 6 hnyangx, mbaeqv ndortv faah haac saeng cietv wuov hnoi. Maaih dauh 6 hnyangx, ndortv faah haac saeng ziepc wuov hnoi. 1984 wuov hnyangx, ndortv naanc hlo haic nyei maah. Zinh ndaangc wuov hnyangx ndortv dauh nyei aqv, jauv zuqc aac, mv gaengh jaa la'kuqv gorngv zinh ndaangc wuov dauh ndortv dauh, wuov hnyangx wuov ndortv dauh 1 hnyangx. Ga'hingh hnyangx mbaeqv ndortv buo dauh yaac haaix dongh wuov haaix nyieqc. Ndortv liuz biaa dauh sieqv, juqv dauh sieqv mbaeqv zengc yie ganh. Ndortv liuz mbuoqc naaic fu'jueiv liuz, hnamv zuqc gengh haiz yaac nzauh gorx yaac mv ziangh duqv jiex seix aqv, yaac ga'laaic duqv nziex. Ndortv liuz mbuoqc naaic dauh fu'jueiv mbaeqv yaac ga'laaic duqv nziex jiex zeqc naanc aqv fai. Liuz 1984 wuov hnyangx, ndortv mbuoqc naaic dauh fu'jueiv liuz, mbuo mbaeqv aengx, yie mbaeqv aengx hlo deix daaih. Liuz hlo duqv ziepc, yie taux 1988 wuov hnyangx wuov, yie ziouc hlo aqv norm zanc aac. Hitv nyei jauv dorn gorngv ziangh yie yiem biauv, yiem biauv 4 hlaax, yiem biauv mbaeqv taux 7 hlaax hnangv, ziouc aengx butv baengc aqv. Butv baengc oc, butv daaih ziangh ga'naaiv gu'nyuoz ga'sie, ga'liangc baav nyei maa nyei maengc ziouc daaih dorh sieqv guv jaaix nyei hnangv. Mbaeqv youc dorh sieqv, guaax sieqv mbaeqv jaaix ninh dorn, lorz daaih gan mv duqv ninh nyei maengc, mv ziux duqv sieqv fai hnangv haaix yaac mv hiuv. Ziouc aengx benx gorx kaav deix ziouc mv zorc duqv aqv. Cingx daaih aengx dorh mingh Janx wuov cingx daaih zorc gorx, cingx daaih duqv yie aengx longx daaih. Longx daaih cingx daaih yie ganh zorc gorx yie longx daaih cingx daaih aengx yiem biauv liuz, mv bung jangc dorn se gorngv ninh ziouc gorngv nqemh ziouc aengx zipv yie daaih. Yie cuotv gaengh daaih liuz, daaih liuz aeqv, aengx taux yie wuov dauh nauc aqv. Maa zeqc naanc hlo haic, gengh ziex dauh fu'jueiv yaac hoic nzoih ninh. Taux yie dauh nauc mingh doqc sou wuov, Janx-horngc, Janx-hei, Janx-dorngx hnangv. Cie mbaeqv yaac aengx zueiz wuov jauv-hlen a'nziaauc hnangv, cie mbaeqv yaac aengx zongv bieqc ninh. Dauh nauc zaux aengx nauv aqv, aengx hoic yietc nzunc aqv. Hoic maa aengx zorc aqv. Zorc gorx dorh mingh hec go, zorc gorx cingx daaih zorc duqv longx daaih, duqv nzuonx daaih. Yie ga'laaic liuz hnangv naaic mbaeqv youc se jiex duqv jauv maah, zeqc naanc nziex jiex fai. 2 hnyangx hnangv youc, nyei ndiex ziouc, nyei die ziouc aengx butv norm baengc daaih, ziouc aengx zorc mv duqv aqv. Zorc gorx haaix dauh yaac zorc nzengc zorc mv duqv, zoux gorx nyei die aengx ndortv aqv. Aengx hoic yietc nzunc aqv. Nyei die ndortv naaic hnyangx 2004 hnyangx wuov hnyangx ndortv. Liuz hnangv yaac aengx ga'naaiv duqv se die ndortv liuz se yaac hnangv nor se yaac jiex aqv. Liuz hnangv yaac 2006 hnyangx wuov hnyangx, 8 hnyangx wuov hnyangx hnangv yaac, yie dauh gorx aengx jih cie hnangv aengx ndorpc, ndorpc mingh dauh gorx aengx ndortv aqv. Zuqc maa nyei seix gengh kouv gorx yie, yie mv gorngv duqv nzung aqv. Yie gorngv waac naaiv nor bun muoz-doic muangx. Gorngv duqv i joux nzung liuz hiuv gorngv waac bun muoz-doic muangx. Yie dauh gorx aengx ndortv liuz, dauh nyaam yaac zongc lunx nyei, zuqc aengx zuqc cuotv gaengh maeqv nqoi fu'jueiv. Dauh gorx yungz duqv i dauh fu'jueiv, i dauh sieqv, maeqv nqoi fu'jueiv bun nyaam aengx mingh yietc kang. Nyei maa yaac aengx nzauh yietc nzunc aqv. Hnamv zuqc aa maa gengh haiz nzauh duqv camv gorx, yie gorngv se mv gorngv yaac haiz muoz-doic lungh ndiev mienh maiv dauh hiuv. Se gorngv joux hnangv naaiv nor bun muoz-doic lomh nzoih hiuv duqv nyei maa nyei leiz maiv doh, naanc maiv doh ga'naaiv mingh. Muoz-doic lomh nzoih ga'yie haiz ga'yie korv-lienh deix nyei maa. Muoz-doic aac, yie gorngv joux hnangv naaiv nor, ziouc dih lungh ndiev muoz-doic lomh nzoih tie muangx tie mangc, mangc gaax maaih mienh maiv yietc za'gengh hnangv naaic nyei fai hnangv oc. Nyei maa naaic maiv maaih norm jiex dorn daic yiem ndau zingh ndiev. Loz-hnoi maiv haiz ninh mbuo gorngv se jiex dorn daic naaic mv kuh yiem zunc zingh ndiev, yiem zunc zingh ndiev maiv zuqc nyiemv fu'jueiv. Nyei maa maiv maaih norm jiex dorn daic ndau zingh ndiev naaic, haaix zanc gunv ninh maaih jienv wuom, zaangh jienv nyei wuom buatc yoc yoc wuov, mangc yietv nziepv yietc nzunc, mangc buatc ninh zungx naaic gorngv mbuo nziepv yietc nzunc maiv ninh cuotv nziaamv cuotv wuom hnangv. Ninh mv zeiz gorngv hnangv ngaengc nyei nyungc. Yiem jienv naaic zingh ndiev. Ninh mbuo gorngv loz-hnoi gouv waac gorngv jiex dorn daic yiem zingh ndiev zuqc nyiemv fu'jueiv, zuqc nyiemv nqox. Baav zien nyei muoz-doic aac, yie gengh buatc nyei maa naaic gengh hnangv naaic. Jiex dorn daic yiem ndau zingh ndiev gengh nyiemv gorx, fu'jueiv yaac ndortv, nqox yaac ndortv. Ndortv liuz juqv dauh sieqv aengx taux dauh dorn caux yie gaax naaic dauh gorx naaic zungv dorng jaa nyei, gorngv ninh yaac aengx jiex cie aengx ndorpc aengx ndortv naaic daaih mbuo domh mienh nyei maengc mv benx ninh gauh oix buangh hnangv naaic. Jiex dorn daic naaic yiem jienv zingh ndiev naaic gengh mv benx haaix ndau. Ziouc dingh lungh ndiev mienh tie mangc tie muangx gaax, lungh ndiev mienh aengx maaih mienh zuqc buangh jiex hnangv naaic nyei fai oc. Nyei maa nyei norm jiex dorn daic yiem naaic zingh ndiev naaic, ninh nyei fu'jueiv ndortv nzengc, nyiemv gorx, nyiemv gorx, kouv gorx liuz yaac aengx nyei nzorqv naaic ndortv liuz, ndortv nzengc fu'jueiv, ndortv nzengc nqox liuz norm jiex dorn daic yaac mv buatc nyaac. Yie ga'laaic duqv se liuz ninh gorngv nduov yie fai yie naaic, yie gorngv naaic gaax, Aa maa, meih norm jiex dorn daic naaic jiex haaix nyaac? Ninh gorngv, Hnangv nor gorngv mv buatc nyaac ni, hitv naaiv mv buatc maaih aqv. Yie gorngv, Hnangv naaic jiex haaix? Ninh gorngv, Hiuv duqv nyiemv gorx nziex mbuo mueic nqaai nziex ninh ganh nyaux, ninh ganh mv buatc nyei fai. Gengh zien mbuo mangc gengh mv buatc nyaac. Ninh norm jiex dorn daic zinh ndaangc hnoi lunx hlo nyei. Norm jiex dorn daic naaic yiem norm zingh ndiev, ninh nyiemv gorx fu'jueiv ndortv nzengc ninh yaac mv buatc nyaac norm jiex dorn daic. Gorngv daaih yaac haiz hnangv gorngv nduov, gorngv daaih haiz hnangv gorngv gouv nor, muoz-doic aac, gengh zien maaih hnangv naaic nyei oc. Gengh zien mienh naaic jiex dorn daic yiem zingh ndiev gengh zengv kouv nyei maengc aac. Haaix dauh muoz-doic mbuo lomh nzoih tiex mangc gaax oc. Haaix dauh ziouc maaih jiex dorn daic yiem zingh ndiev dauh mienh naaic kouv nyei fai mv kouv? Nyei maa nyungc gengh zien buatc kouv nyei. Muoz-doic haaix dauh guonv nyei ziouc hiuv duqv nyei, yiem fatv nyei buonc mienh aac, go nyei buonc mienh maiv hiuv. Yie gorngv joux waac an jienv naaiv bun ziouc dingh lungh ndiev mienh. Ga'yie hiuv duqv nyei maa maiv doh naanc maiv hnangv naaic kouv oc. Mbiouh kuaah mbaih yaac jiex yie hnyangx se haih gorx tingx naaiv nginh nzoih korv la'lienh. Dorh nzauh yaac jiex mbiouh kuaah zaiv beiv hnangv hmuangx laeh doh se dunv aav fiem. Ziex ziuh meih taaih maah benx meih kiv, ziex yie meih zorngh zueiz meih orn. Fangx kiv zueiz zorngh aav duqv mongh ginv laaix, yaac laaix ziangh zienh duqv nzuonx aav daaih. Fangx kiv dorh nzauh sa'naanc zoih nyei seix laaix, naanc zoih seix naaic mbiouh kuaah mbaih yaac jiex yie hnyangx seix, haih gorx tingx naaic nginh nzoih korqv la'lienh. Dorh nzauh yaac jiex mbiouh kuaah zaiv, beiv hnangv laeh doh se dunv aav fiem. Ziex ziuh meih taaih maah benx meih kiv, ziex yie meih zorngh zueiz meih orn. Fangx kiv zueiz zorngh aav duqv mongh ginv laaix, yaac laaix ziangh zienh duqv nzuonx aav daaih. Fangx kiv dorh nzauh sa'naanc zoih nyei seix laaix, naanc zoih seix naaic gen seix zaangc aav doix. Caux siou cuotv aav muonh aav qouv lorz aav yuoqc laaix, siou zipv yaangh daanh hoic maengx o ganh. Hmuangv doic nyanc nyanc se meih zoih nyei o, kaux bangc youh naaic nyanc jiex louc dauh. Duqv tingx singx nyinh meih doix nyei diuc, koi muonh bieqc ginv maiv zeiz nyaangh nyanc. Kiv liuz yangh daaih naaic hoic maengx seix laaix, yaac oix duqv lorz fiem mbiouh maengx o heuc. Youh doic nauz nyanc daaih tingx nyei njoux laaix, lorz yuoqc njoux naaic nyaangh duqv maengx o saeng. Yietc se meih muangx youh nyanc ei, gong-daqv dunh yunh taux loz ninh. Njoux duqv yiem naaiv nyanc duqv saeng maengx lorqc, baac bouc fin-saeng tim maengx bun. Buangh ginv youh nyanc taux loz fuix, baeqc nyic ninh zingh taux loz ninh. Buangh ginv nyaangh nyanc taux loz fuix, siouc kouv doz zingh borqv maengx o dangh. Se jiem nyaangh nyanc jiex duqv aqv nyatv oix, naamh mbuangz yaac maaih kuv douv aqv en. Dongh corc zuqc siouc naanc zingh louc lorqc, jiem se meih lorz nzauh Naamh mbuangv aac, kuei. Naanc zingh maiv dorh, naanc koiv liuz la'baeqv bouc maaih nzoih, koiv meih oc nzoih. Sing-qiex koiv daaih yiem kuv tingx la'maah, naanc ei koiv daaih ziex leiz oc siem. Haaix nyanc tingx liuz aac, nzoih tingx aac, zaqv la'maah, tingx nzaqv naanc zingh siem meih oc siem. Mienh muoz aac, laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx mv dauh nziex nyei seix zaangc gouv naanc zingh gouv oc. Se dorng nzengc jiex mbuo naaiv, mv dauh nziex gorngv dungh gorn mv deix naaiv zinh ndaangc ninh lunx nyei fu'jueiv nyei ziangh hoc ninh yaac mv hiuv, haiz ninh domh miangh mbuo mienh muoz doic mbuo gorngv bun ninh muangx daaih liuz, ninh jangx jienv zuoqc daaih cou-cou loz-loz nyei gorngv an jienv naaiv hnangv. Liuz dungh nqa'haav mv deix naaiv ninh ganh nyei m'zing buatc daaih, ninh se buatc hnangv haaix ninh gorngv hnangv haaix naaiv oc. Se hnangv nor, laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zungv baengh orn kuh yiem kuh nyanc, dingc hnoi maaih hnyungv mbuo daaih maaih aengx gorngv waac-faan buangh lorz doic oc.